Mah hi kong hi i hal lengmang hi ka duh tuk ti lo natein mipi nih an ceih tukmi si caah naite ah khan CBC USA nih an rak kalpimi 12 million project i mah tangka kong kha CBC Texas Reverend Zam Mang te Khrihfabu nih pehzulh in tolrel ding in tiah ca an ṭial. Ca an ṭialmi kha BD ah CBC USA BD ah an ceih an hnon piak hna ti bantuk an hnon ti bantuk kha pehzulh ti lo ding in mah ti khan va tlau cang ko seh va um cang ko seh ti bantuk te hna kha a ummi thawngpang kha kan theih i kha bantuk ah khan kha conference bantuk ah khan na va kai ve maw a hmaanmi si maw cun a hmaan ko le na va kai ko i a hmaan ko si cun zeitindah nangmah nih nangmah pumpak na hmuh ning zong comment bantukin vun van fianh chih te law mipi fiannak dingah fiang tein tutan hi cu cangah van kan chim kho ding ko van in sawm duh ko e ka lawm tuk e. Le atu i hot nih na van chimmi zawn te khan sirim hi kong hi chim kan duh lo ngai nain van chim awk ṭha lo. Le hi zawn te a cheukhat nih cun online ah khan ca tampi kan ṭial i a cheukhat nih cun hi a cangmi 12 million kong hi khi CBC USA le khi CC CNF hna nih khan hi kong i hloh an duh hei ti bantuk ca hna kha duh paoh in kan pawt tik hna hin ka zoh tikah hin online hin Facebook ka hmuh tawn hin ka lung a ṭha lo ngai. Zeicahtiah hi bantuk hi thil kan pawt tik zong ah hin a herh ngaimi cu zeithil si ti ahcun hi hi thil hmaan si maw a dik si maw ka thei fiang maw ti kha kan theih hnu lawng hin news chim phung pawt phung a si ti hi ka ruah. Kan nih Chinmi media cu kan duh paoh in kan i fian lomi kha kan pawt kan chim tikah khan a herh lo ning pi khin thil hi a kal hi a tlawm ti lo. Cucaah cun thil hi kan fian lomi cu pawt lo le chim lo hi a ṭha rua ti hin tuan caan ah hika hin a van chim ka duh ko. Cucun a poi ngaimi cu kan nih hi chim ko kan zate keimah telh in Chinmi hna hi ka zoh tikah vawleicung ram thumnak cu kan phan i kan hmuhmi cu a tam lengluang natein atu hi taktak ti ahcun kan zate hin aw khi kan hruh saling bak hi si. Hi bantuk dirhmun kan fim tuk hlan i kan hruh saling i Facebook te hna a hong chuahmi thil poi taktak si ka ti. Duh paoh in kan au hna i duh paoh hin bia kan chim tik tawn ah hin thil poi hi ka ti tawn. Cu ahcun hihi upat awk tlak ti zong thei hlah. Hihi a kan hruaitu zong thei hlah. Hihi Khrihfa kan pastor te Bawipa rianṭuanmi Pathian rianṭuanmi thei hlah. Hi upa deuh ti zong thei hlah. Duh paoh in kan i ṭhuat i kan i phomh tawnmi hi a poi hi ka ti tak hi si. Cucaah cun Chinmi hna hi van fim deuh usih law kan van fim deuh hnu hna hin hihi Facebook na hong chuak seh law cu ai dang deuh men la ti hi kei cu ka hmuh ning sa khan ka hmuh ning te kha hi ka hin ka van chim ta mi te khi si. Le atu kan dothlennak kan kal tikah hin zoh hna usih law kan dothlennak kan kal nu hin kan miphun hi ka zoh lengmang tikah hin kan ruahnak kan hmuhning kan sining hi kan ṭhangso hlah maw ti hin ziah hi a poi ngai ṭung. Hi kan ruahning bantuk kan rak si ṭung lo kan hmuhning zong hi kan rak nem tuk ko ṭung. Zeitindah hi kan miphun dothlennak kan lio ah pengtlang lawng hi ti bantuk mah le pumpak le ruahnak lawng te ram mah le tlang huih lawng tein kan um sual maw ti hi ka ruat ngai tawn. Le hi zawn te hin ka van chim duhnak cu a ruang cu zeithla si ti ahcun hi atu i 12 million project kong ah hin nai ah khan vei nih hin khi CBUSA nih khan an kan sawm. An kan sawm i cu an kan sawm mi ahcun CNF lei in kan chairman a rak kai kho i cucun USRC kan ti lai cu Chinland Club in keimah kha ka va kai ve. Le hi zawn te chim ka duhmi cu hi pehzulh ding 12 million kong pehzulh ding le pehzulh ti lo ding kong te hna ruahnak chuah tikah hin zeithla si tiah cun hihi CBCUSA le CNF CNA Chinland Council nih hrihmi tuahmi si loin kannih cu sawmmi kan si i khai va kal sawh kan si. Zeicahtiah kan miphun dothlennak cu kan kal i ṭhual mi kong ahcun kan mipi cu kan i timhmi bantukin kannih nih fak tukin ruahchannak kan neihmi kha a tlamtlin lo tikah khan a cheukhat cu kan mawh hrim lo. Thi hna zong si ko ngaihchiat zong si ko sihmanhsehlaw sau tuk i a kan runh 2022 a simi si 2025 tiang kan phak tikah hin fak ngai a kan runh tikah hin hi zawn te hi cu a si awk zong si sihmanhsehlaw thil cu a caan hi a za cang i cucaah cun kan nih kan kalmi kha zeithla si tiah cun kum thum hnu ah thil sining kha a hong chuak ṭhan i kha lio ah phaisa a tlau tina kha i bank i phaisa an chiahnak kha a thi tina a hong nung ṭhan tina kha hong chuah tikah khan zei si paoh ah hi kong hi fian si ko seh tiah khan hi ka hin CBCUSA nih khan CDF support team kha lio support team pawl kha an sawm hna i kha kha le cucun CDF pengtlang CDF Hakha CDF Sethatang CDF GTRO cucun KKG Zophei CDF ti khan an kan sawm i an rianṭuannak ding an phaisa hman ding te pawl kha hrilhfiahnak le chimnak kha an kan neihmi tu a si. Le kha khan zei si paoh ah an kan chimh ning le zei kan ti la an rianṭuan ning pawl kha an kan chim tikah khan kan lungtling e tling lo e ti kha si lo nain hi zawn ah hin hi kan nih nih ka hin regional committee siseh CNF siseh kan hmuhmi cu hi phaisa kong ah hin a zeihmanh a chuak ti ding zong si ti lo. Zeiti ti zong ah a chuak ding si ti lo i kha a va dih cang ko i cucaah cun heh tiah pu pehzulh lengmang a si kan i sik lengmang le pakhat le pakhat kan i sawi lengmang i zeithla ṭhathnemnak a um ti ṭung lo. Cucaah cun hi cu dothlennak kan kal lio ah si a si caah zei hi dah a herh deuhmi si, zei zawn hi dah a biapit deuh ti kha kan ruah tikah hin hi kong hi tahchunhnak ah a cheukhat nih cun ziah nan pehzulh lo an ti ruahnak kan chuahmi tu hi cu a zei si paoh ah hi kong ah hin cun pehzulh ko sih phaisa kha kan lak kho la maw ti tik zong ah khan pehzulh khawh colh khi si lo i phaisa tampi in hi bantuk i rianṭuannak ah hin lawyer hlan hau voikhat lawyer hei chawnh bak i fung a tlaih i hin nazi pakhat ah dollar 300 hrawng kha pek a hau mi si. Sini kha ṭha te lawyer he kal i khate khan va hlat i phaisa tam a tom tom dih i va kalpi ding ah khan kha khan zeiti hmanh in hmuh khawh ṭhan ding zong kha lam kan hmuh ti lo tikah kan dothlennak hin zei herh hi kan buai lenmi le hi bantuk hi pakhat le pakhat kan i sawimi ṭhathnemnak zeidah um cucaah cun hi bantuk hi a si kho ti lo dingmi le kan sungzatlak zei ti awk ṭha cucaah cun kaltak tang in hmailei tu kan dothlennak tu ah hin fakpi lungrual tein kan zate kal caan a cu cang lo maw ti kha kan zate CDF siseh CNF siseh Chinland Council siseh CBCUSA siseh support team pawl vialte nih khan a zei si pek ah a hmaan pek phan lo pek ah hi cu za cang hrik ko seh ti kha ruahnak um si ah hin hi zawn te hi zei kan ti la pehzulh ah khan zeihmanh kan hlawknak ding um lo. Cucaah cun kan dothlennak biapi tuk tikah hin hihi cu um cang ko sih law cucun kan dothlennak tu le raldohnak le herhmi tu hin lungrual te kal ko sih ti tu kha kha te khan kan van ceihmi a si. Hi ah hin nan kan theih dih ding chim ka duhmi te cu kan i fian ngaingai haumi cu kannih kha cu CNF siseh hika hin Chinland kha siseh khual kan si sawmmi kan si hitihin kan hman timi kha an kan chimmi kan nih kan va ngai ve ko i cucu kan dirhmun a si ti kha hika hin van chim ka duh.